Bener, bener. Tukang undang. Wartané. Tukang undang itu. Oh, tukang undang. Tukang undang ada. Undang ya. Hai, cewek. Baju kuning ya? Baju kuning. Good morning, selamat pagi. Oh, artinya? Artinya? Baju kuning menarik hati. Hai. Halo. Rayu sih, rayu sih. Sih, kena rayu gitu. Mon. Oke, nah. Yén nawang suéca Ida Betara. Aksi dia Ida Betara ya. Nah, ada. Masalah Ida Betara di lurah. Nah, nah. Aduh. Nah, nah. Tenangkan malu tuh. Kan cewek. Bapak kamu kok tahu? Udah mau takon, kok tahu? Maksudnya mau aja di TV ini. Oh, bapak kamu tukang traktor ya? Mana jawab? Artinya bapak kamu tukang gini, tukang anu, tukang ini, tukang ini. Gampang. Hei cewek, bapak kamu tukang gini ya? Eh, tukang gini. Maksudnya bapak kamu tukang gini, tukang anu bener. Sih, bukannya tukang gini, tukang gini sih. Artinya tukang apa tuh orang sih gitu? Oh. Hei cewek, bapak kamu kontraktor ya? Oh, saya gitu. Jani lo kejawab. Engkén carané. Nah. Sing ada carané. Engkén carané. Coba. Tulungin yang di bos nih. Cek kan, orang kok tahu gitu nah. Bisa jadi rayu di. Bapak kamu kontraktor ya? Kok tahu? Iya, karena kamu telah membangun istana cinta di hatiku. Lagi bisa jam ini. Nah, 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 nah. Hei cewek. Nah, nah. Kalau ibaratkan kamu seperti bunga mawar, aku ingin menjadi tanahnya. Asik. Karena apa? Ketika kamu tumbuh dan berbunga, kamu bebas dipetik oleh orang lain. Setidaknya kamu ingat, akulah yang membuatmu tumbuh dan berbunga. Nyaru-nyaru. Tukang kendangé nyaru-nyaru. Tadi kata, awaké kanti muni umuré sing nganten-nganten. Rayu no. Wah, ada pecalang main tuh. Nah, Ratu beli kéné bumi ini jadi beli. Aduh, ini lantas beli jadi. Wih, wih, menyerah kewerdi di jagat Kediri Raja, sakit ini. Ding dager, ding dager. Wih, raga panjang kelayu sekarang. Oh. Dong subuh aja raga meliang-liang kéwala nyama braya kéné sempat masih yang sepuh plek-plek saja. Wih, konyang sorok berang-berang kan. Tapi kéné berang-berang nyama braya. Tuh. Aduh, Kediri ini sama raja tuh, aduh. Tukang saman kéné kurus. Oh, dua. Ada lumutan ganti kulitnya nih. Asal bumi ini kau sing lumutan yang kena matato. Oh, matato ada itu. Tuh. Nah, nah, nah. Kéké tuwunang, koné tuwunang ngajak apa yo? Tangan ngajak ke koné. Melang lagi. Nah, gitu nah. Aku beli. Ada ganti biru dongker kulitnya nih. Kéné, Bo. Bumi ini kalau ubuk-ubuk. Makejang cara ini ada kanti ubanan liwat gitu. Iya, kacamata tuh. Kanti min kan. Kacamata kan min kaya kan pendapatan min. Ulian Covid, ulian Covid-19 ya beli nah jani ya jalan tangkil malu ke puri. Tangkil boné kok kéné gumi jalan tangkil ke puri. Ada pengendikan. Ada sapandikannya Ida Dané Déwa Agung. Nyén nawang bang pamargi sing kéto. Melah-melah ragané nah bang nu idup aja moné nah. Mesaut pakai nah.